Үтүө күнүнэн күндү тиэргэн биэриини көрөөччүлэр! Дьэ бу мин бүгүн ханна тиийэн кэлбитим буолуой, кимиэхэ ыалдьыттыы кэлбитим буолуой? Сэрэйэргит курдук, Саха сиригэр биллэр, элбэх киһи кинини сөбүлээн көрөр Афанасий Семеновка биһиги Маарга ыалдьыттыы кэллибит. Афанасий, дорообо! Үтүө күнүнэн тиэргэн биэрии көрөөччүлэрэ, бастатан турантан бүгүн миэхэ ыалдьыттыы кэлбитигэр Ольга махтанабын. Ону кыратык кэпсиир буоллахпын мин бэйэм сибэккинэн дьарыгырбытым сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Онтон бу профессионально уже уонтан тахса сыл дьарыгыраммын Сахам сирин олохтоохторун кэрэ сибэккилэри кинилэргэ тарҕатабын, кинилэри үөрэтэбин уонна кинилэрдиин тэҥҥэ үлэлэһэбит. Бүгүн мин тиэргэммэр түс сүүсчэ Эбэкки олорор, 400 тахса эбэкки олорор. Уонна 105, 107 да сорт араас сибэкки олорор. Аха, кэрэ дьолос. Онтон бу тиэргэммин иннэ учаастагын фотозона курдук араартааммын, композиция оҥортооммун бу бэлэмнээн турабын. Маннаттан сайын устата быйыл 13 улуустан 300 тахса киһи ыалдьыттаан барда мин тиэргэммэр. Кинилэр элбэҕи көрөн, сибэкки кэриттэн дуоһуйууланнар, фотосессияланнар. Хаха хэригэр хибэкки маннык үүнэр эбит диэн билэннэр. Билэннэр олус сэргээн бардылар, онтон мин үөрэбин. Онтон бу биһиэхэ аҕыйах хонуктааҕыта туохтаҕына дохсуннук 2-3 күн ардаата, ол да буоллар хибэккилэрим Ольга кэлэрин кэтэһэннэр, бэйэлэрин тулуурдарын көрдүлэр, онтон үөрэбин, онтон бүгүн Өссө күн таҕыста. Өссө күннэннэ, онон бүгүн биэриигэ төһө кыах баарынан бэйэм билиибин, сатабылбын эһиэхэ тиэрдэ сатыам. Афанасий, мин биир ыйытыылаахпын. Ханнык сибэккини ордорон олордоонуй? Так, отон сибэкки олордорго отон арыы профессиональный дьарыктанар киһи бастатан туран биһиги погодный условиябытыгар септээх уонна тулурдаах сибэккилэр олордоһатыыбын. Бастакынан миэхэ в приоритете буолаллар калибрахо. Калибрахо бу холобур бу тураллар. Миэхэ калибрахо хүрбэччэ арааһа турар. Кинилэр оттон биир үчүгэйдэрэ диэн расцветкалар элбэх. Араас өҥү бүтүннүүтүн биэрэллэр. Төһө баҕарар дьүөрэлиэххэ оннуттан биир үчүгэйэ диэн буоллаан кинилэр ардахха улаханнык наадыйбаттар онно эргэ хэбэккитин бэйэтэ ыраастанар. Петуния курдук ылгыһатаабаккыт. Оны көрөр курдук хойуутук өлгөмнүгүүнэр холобур бу бу маннык иин композициялыахха хэп холобур бу. Икки араас дьүһүннээх. Иккис миэхэ приоритетка сылдьар туох сурфиния. Сурфинияны бу японецтар айан таһаарбыт сибэккилэрэ буолар, сортара буолар. Билэбит курдук Япониятан сииктээх, ардахтаах дойдуга ол буолан кинилэр бу бэйэлэрин погодный условияларыгар приближеннай тулурдаах бу маннык сордары ыйбыттар. Кини олус күүскэ үүнэр олох. Эбэккитэ баллаана мелкай буолар, калибрахо курдук. Холобур баллаана сурфиня баллаана бу манна миэхэ, холобур манна көрдөрүөм диye. Олор бу композиция буолан тураллар бу манна. Аны билигин билигин бу манна көрдөрүм холобур биир. Холобур бу сурфиня сурфиня white table диэн бу биир штука бу маннык үүнэр холобур бу маннык. Кини ардах холо бериммэт, тугун сүтэрбэт форматын. Уонна бу маннык төһө даҕаны ардах куттун, град куттун, химмир кини маннык форматын туттун турар. Холобур, петуния маннык буолбатах. Кинини кырыйбаккын Кинини улаханнык кырыйбаккын. Практически кырыйбаккын. Бу маннык аһан көрдөрүөххэ эрэ дьоҥҥо. Баҕар итэҕэйиэ Холобур, бу маннык буолар. Бу. Бу кини хэттэн аар литрэлээх кашпо олорор. Бу биир штука холобур. Наһаа элбэх буорун ылбат эбит дии. Бу хэттэн ардах холор, тугун хами олорун сеп. Онотон быйылгаттан миэхэ в приоритете холор бу бальзамин диэн хэп. Бальзамин махровый. Бальзамин уоллар диэбит хэп. Ону дьон боростойдук улах уйбаан диэн ааттыылар хэп. Но бу улах уйбаан улучшенный варианты диэн хэп. Сортовые бальзамины диэн. Олус быйыл, это былырыын эмиэ үүннэрбитим хэп. Токунама быйыл олох били масштабе үүннэрдим. Бу тугу хэп. Бу манан холобур бордюрдары, сквердары дьиэ иннин төһө баар киргитэххэ. Бу манна холобур бу периметр хас метрини 5 метрдээх периметр ди манна 1 2 3 4 5 10 10 эрэ штука олорор. Онну хойуту үүнэр холобур. Бу холобур бу хаамай хойуу бальзамин хэп по сорту сиреневый өҥнөөх. Кини улахан пустевар улахан буолар, бу манна икки штука олорор. Оны кини бир үчүгэй диэн баллаана өҥнөрө туох өҥнөр. Үчүгэй өҥнөр. Розовайтан хааллаан олох яркай кыһылга дылы. Аны дьон эмиэ хамаҕатык атылаһар. Аны бу баллаҕына биир үчүгэй диэн кини түргэнник ууга силис тардар. Отростаттаныахха. Уугалан уган кэбиһэбит. Онто бу ок күөх Бу от күөҕүттэн буллаана ипомея олорор хэп от күөх ипомея олорор кини маннык кустик ипомея бу декор курдук олорор хэп лобелия бу ажаха шүдүк лобелия көстөр лобелия вегетативная бу манна өссө төгүл бири көрөччүлэгер чуолаан этебин бу тиэргэҥҥэ үүнэр любой үүнэй хэп холобур бу хебекки кустиктар болун барта вегетативнер үүнэллэр кинилэр сиэмэннэн үүммэттэр Олата сиэмэннэн кинилэр үүннэхтэринэ сортовой качестволарын сүтэрэллэр. Онон барыта через отросток эрэ. Черенобылын үүннэрэллэр барыта. Бу хылы быһа барар процесс. Биир уонна хаама үчүгэй хөбүлүүр сибэкки это бегония буолар был. Ыарыга бэриммэт, туох тулуурдаах, онно эмиэ көрүүгэ боростой бегония буолаллар. Ой, наһаа хойуутук ол үүнэн турар дии. Так, бу баллааны холобур фуксия, фуксиянан эмиэ дьарыктанабын, күүскэ дьарыктанабын. Сортовой фуксиялары сортовой фуксияларынан дьарыктана сатыыбын. Ол көрөбүн курдук бу фуксия араха боҕо турар. Пинк маршмаллоу диэн. Бу холобур бу навесанная турааччылар кинилэр полутень үүнээйилэр. Тоҕото кинилэр күн көрөрүн сөбүлээбэттэр. Олата кинилэргэ, допустим, күн хассы да тыган наада, уонна киэһэ арыы мөттөөбүтү кэнэ тыга тыгарын курдук холобур кинилэр навеска тураллар. Чо кинилэр үчүгэй дүгүнэллэр. Онтон холобур уутун хайдах хайыллар кинилэр? Уутун отон лейканан кутар баллаам. Мин обильно Так, кинилэр торфка олороллор бар, онон баллаан түргэнэ хаталлар. Быйыл биһиэхэ былтыраа почти отуччалык градус турда дьыллаат кинилэргэ почти күн айы уукутаан практически күн айы уукутаан. Бу бачча элбэх сибэккигэ эн күҥҥэ хас чаас уу кутаҕыный уонна төһө уу барарый? Так, манна буоллаҕына мин күн аайы 5 бочканы кутабын. Бу аҥарда сибэккилэргэ эрэ буоллаҕа дии. Күн аайы 5 бочканы 5 бочка уу кутабын. Хассыарда тоҕустан 11 аҥаарга дылы уу кутабын күн аайы эбэһээт хассыарда. Онтон киэһэ өттүгэр ол питомникка, саженецтарга, кустарниктарга уугутабын. Ол быһыгар кинилэр олох ол курдук туохтар барта ыйыллан турар буоллааччы. Холобур, август сүүрбэсиһигэр обработка от тли, холобур, август сүүрбэһэттитигэр обработка от паутинового клеща барта оннук олох хайын барта аттарыллан оннук хайыныллар. Онно оҕо прививка ылар эмиэ даталаах ол курдук бүтүннүү үүнэн тураллар. Оннук диэн тоҕо оннук диэтэххэ, бу түс сэбиккиттэн холобур биир эбиккиттэлээ буолан хаалар түгэнэр бу маны бартан поражайдыр. Онон профилактика бу ыарыһуох буоларын итиэр метод буолар. Ол эмтэр тустарынан кэпсиэҥ да препараттар тустарынан? Мин профессиональный препараттар туттаһатыбын. Эми хеп оны дьоҥго мен тарҕатабын. Дьон эми хамаҕатык атыылаһар мастер-класстарга даҕаны бу балары рекламалыы сатыыбын. Холобур буолаана туох сибэкки үүнэрээччи биир өйдүөхтээх эптэтин золотой правило диэн курдуктар бааллар буоллар эбит. Холобур эһэ боростуойду токуйдаан көрүөхтээххит. Эһэ сайыҥҥыт кураан буолар түгэнигэр эһиэхэ паутина клещ баар буолар обязательно. Потому что это неизбежный процесс, эбэһээт баар буолар. Онтон ардахтаах, сииктээх сайын буолар түгэнигэр эһиэхэ грибковый ыарыылар аан бастакынан эһиэхэ тиийэн кэлэр мучнистая роса. Манаттан туох профилактика оттон эһиги хылы быһа үүнэр балакатына хылы быһа барыахтаах, онтон холобур эһиги черенок атылаһан бараҥҥыт пересадка оҥороҥҥут көһөрбүт буоллаххытына аан бастаан дьэ эһиги бастакы туоххут тугун хайыахтааххыт грибковый ыарыыны суох гыныахтааххыт ол аата эһиги фунгицидтары туттаҥҥыт фунгицид диэн буолаллар эп ыарыылары сүтэрэр эмтэр фунгицид диэн олор холобур бу привикур энерджи диэн баар биопрепарат бу препарат уникальный диэн туохха сытарый диэн кини двойной эффектаах ол аата кини үүнээйи силис тардарыгар көмөлөһөр уонна араас грибковай ыарыылартан кини ыалдьыбатын туһугар көмөлөһөр ыарыйдахтарына эмиэ оттон хайырба үтүөрдэр ба эмтиир онтон мучнистар саах ол мучнистар саабыллаҕына өттөн хаамай эмиэттэн күскэ тархаммыт туох буоллаҕа бу грибковай ыарыы олус өлөн быстыбат хүтэн быстыбат онно биһи туттар хаамай эффективный препарат бу скор хаамай эффективный препарат туохха мучнистар саа ржавчинаҕа мучнистар саа бу хаамай үчүгэй туох эффективный препарат бу препараттан Мин туттубутум 4-5 сыл буолла. Билигин куоракка 2 сыл түктэнин арыйа аҕалар буоллулар сыаналаах препарат. Сыттаах, сыттаах гынан баран эффегар олус күүстээх. Кини биир обработка кэнтэн эн 14 күн холобур ыарыгаллары хуан сеп. Ардах кэнтэн эбэһээт быки препаратынан профилактика оҥоруохтааххыт от грибков уонна от мучнистой росы. Онтон туох дити күҥҥэттим дебет да паутиный клещтен адьаккай олох түһэрэ. Паутиный клещ, белокрылка, аны хас биирдии үүнээйи тус-туһунан ыарылаах буолар. Олор фуксияҕа эбэһээт белокрылка бар буолар. Туохха розаҕа паутиный клещ тыля олор хаттыыр. Бегонияҕа тыля ами олор хаттыыр. Туохха калибрахо петунияҕа паутиный клещ түһаатыыр. Эми бартытинник туохтаах били үүнээйи хайда ыырын угуйар угуйар бэйэтэ специфическай туохтардаха потому что холобур белокрылка холобур туохха чугаһыһа таабат улахан калибрахова петуния но кини олох туох түһэрин курдук холобур фуксия просто баран түһэр онно дьэ бу эмиэ бу препарат айыллан таххыбыта бу новейший препарат типпеки диэн аны холобур биһити үөнтэн көйүртэн эмтиир препараттарбыт инсектицидтен буолалар это фунгицид уонна инсектицидтен бу препараттар дьэ бу балары биһи кыйа тутуннахпытына биһиэхэ быарылар чугаһаабаттар аны бу аныгы препараттар биир үчүгэйдэрэ диэн баллааны широкий спектр вот кинилэр баллааны хас даҕаны үөнү көйүүрү өлөрөр свойстволаахтар бу холобур типпеки паутиный клещ белокрылка трипс курдук олох үүнээйигэ сөбүлээн түһэр үөннэр күйүрдэр бу эмкэ олох хайыыллар суох буолаллар суох буолаллар онтон элбэх киһи манан туһанар оннотон үчүгэй препаратынан ааҕаллар онтон дьэ быйыл бу былырыын была туох эми апробация ааһаммын бу хаҥа препарат хайаан турабын бэйэбэр билэн турабын оннотон дьон олус хамаатыга таласпыттар доктор Харвис Форд деген бу новейший эми инсектицид фунгицид бу холобур бу препарат соҕотох үөнү көйүүрү өлөрөр буоллаҕына бу препарат бу бу баларга тохол боспотун курдук доктор Харвис Форд деген олус сыаналаах препарат Дьэ паутина клеһи олох ох гынар имириэһэр үчүгэй препарат. Өссө Афанасий этээччилэр бу препараттар үчүгэйдик өр сылдьалларын курдук ардах түспүтүн кэнниттэн түһэн хаалбаттарын курдук прилипатель диэн баар. Так, прилипатель диэн туттабыт эбэһээт биһи прилипателя хуох эффега кыра буолар. Онтон прилипатель туттунахпына кини просто диэтэххэ да мыла шампунь свойствотын биэрэр буоллаа дии. Кини пеналанан хаалан хаалар лиискэ хэбирдэх болор хастан хаалар хэп очону эффег ордук буолар. Аны иһэ обработка оҥорор буоллаххытына, ардаҕа погоданы көрөҕүт. Иһэ обработка оҥорбуккутун кэнниттэн ардах 2-3 күн түһүө уохтаах максимально. Онон буоллаҕына тыал уһук күҥҥэ оҥоро сатыыбыт, потому что химиир препарат кыра да буоллар киһиэхэ эмиэ куһаҕаннык дьайын хэп буолар ол перчатка кэппэтэх Онно маннык күннээх иин буоллаҕына? Так, күнүс оҥорбоппут, потому что күнүс туох иһин кэбиһэр буоллаа диэбит ожогтанар ба. Олүн олох хастар дедде оҥоруохха или же киэһэ этте аҕаска халлаан сөрүүдүйбүтүн кэнтэ барба. Онно тыалы көрөбүт Аны баллаан холобур препараты туттаргытыгар эмиэ хайыыт холобур атыыт бу холобур хибикке аттыгар баллааны холобур астаах кустарниктар хуох буолуохтаахтар. Эбэтэр баллааны кустарник хибиккилир кэмигэр эмиэ хайыахтаахпыт потому что манна тигээйи өлөн хаалар улата опыление барбаппа кыйын кустарникка ону мен туһабыт холобур туох бу биһиги холобур прилипательга үксэ липосам диэн туттабыт эми анчаха үчүгэйдик бэйэтин көрдөрбүт прилипатель онтон Мин былаана былырыын, былырыыҥҥыттан эмиэ бу поставщига үлэлэһэммин Борапсол диэн буллуҥ диэн. Булан ыллым хэп. Аны Борапсол тугу үчүгэй диэн хэп. Кини эмиэ двойной действиелаах. Кини былааны туох фунгицид тугун оруолун эмиэ толорор хэп. Кини как прилипатель сылдьар фунгицид эмиэ грибковый ыарыылартан эмиэ хуоххана бу мучнистар сами адьахан туһалыыр. Онон билигин төтүү үйэ хайдан үчүгэй препараттар баар буолан иһэллэр. Онон туохха үүнээйи көрөөһүҥҥэ, эбэкки көрөөһүҥҥэ туох арыый кыччаан иһэр туох проблема проблема Кэчикти онтон бу манна туох эрэ түстэҕинэ бачча красотабыт суох буоллаҕына конечно киһи төһө хомойуй диэбиккэ дылы оннук тойтахха этен харбытын курдук үс сүүстэн таха киһи кэлэр барар диэн холобур типа паутина клещ хаһаайкаларга даже туохха платьяҕа, брюкаҕа, рубашкаҕа киирэн хаалан баһыдьан эп. Онон холобур баллааны дьон ити знаменитый холобур селекционердар тэмэни көрдөрбөт буолатылар дьол причина тоннатар причина потому что дьон дьон аҕалан кэбиһэн эппэтте эн паутина клещ таҥаскар хайдах баар киирэн бастан хаалан кэллэ олордо уже все тарханар аны холобур дьон тугу билбэттэр холобур кымырдаҕас баар эригэр бэһэттилэ бар буолар ол балана саас кымырдаҕаһа кытта үчүгэй охсуһуохха наада потому что кымырдаҕас переносчик тыли Баһаалыста, кэпсиэҥ этэ дуо? Кымырдаҕа хайдах биһи уһуохпун эбит? Так, отон мин кымырдаҕаһа баллаана хаас бу эми типпикен туттама хайаатыбын хеп оннотон народный средствами хайаатыбын бурный кислота баранньабык киэммин бу кымырдаҕа садьаккан сөбүлүүр тугу барынньаны Барынньаны. Үүнээйи бүтүннүүтэ туохха профессиональный грумҥа олороллор. Билигин санкция буолантан классманга олорботтор. Аҕыйах штука классман хаалбытыгар олороллор. Классман диэн хаамай үчүгэй грунт олох. Грунт высочайшего качества. Онтон быйыл бу агробалка уонна профимикс диэн грунҥа олороллор. Манна биир да перегной да тугу туттуоппун, бэбэккилэргэ роза розаларга даже эми туттуоппун. Бу бэбэккилэр барыта туох олороллор. Олох профессиональный верховой торфа олороллор. Оттон маннык боростой оҕуруот буорун кытта то биһиги бу боростойдук эбикки олордор дьоннор оҥоруохпутун сөп да. Олордуохпутун сөп да. Куруук сүбэлиибин холобур онно ону олордор балаккатын эһэбэһээт перегнойгут олох эргэ буолуохтаах. Хебиһэй буолуохтаах. Потому что хебиһэй перегнойга избыток азота бар болор, ол эһиги азот бар боллаана зеленый масса ылаатан хаалан беккитин биири хуган. Онон перегной олох эргэ буолуохтаах. Кумакку туохханаада онно агроперилит. Ону төтөкөлөрүнтөн эмиэ тур паар була эбэт үһөхханаада буолла. Онтон бу билигин атырдьах ыйыгар биһи хибеккилэрбитин хайдах өссө уһуннук харыһыйыахпытын сөбүй? Так, туох тоҥору түһүө наада буолла. Тоҥору түстэ даҕаны уже бу хибеккилэр үксүлэрэ тоҥоруну кытта бассаллар. Калибрахо холобур минус 2 градус кэйин турар кини. Такини бальзамин бальзамин хайан сеп хартарына, потому что кини атаға холобур туох тибет биллер де холобур. Кини атаға уулаах холобур көрөбүт холобур маннык ту хебиддаан да көрдөххө холобур бу кини уутан хаалбах холобур бу холобур бу Онон кини түргэнник туохха хайыр тымныыга. Холобур бу лобелия тымныы улаханнык наадыйбат. Калибрахой эмиэ тымныыга наадыйбат, потому что кини туга кыаҕыт бу олох мас курдук. Бу манан боростуйдук холобур киһи хайын таайын. Холобур күрэҕит кини кытаанах диэбит. Холобур бу бантыкпыт уу, уу түргэнник тоҥор буоллаа диэн курдук. Ол иһин кини түргэнник подвергайся буолар. Бачча элбэх үүнээйигэ холобур сайынын эмиэ эбии аһатыахха наада онно холобур мин Осмокот диэн холобур Россия поставщигын кытта бу уһуннук барар уоҕурдуу поставщигын кытта үлэлэһэбин хаһыстаһыллым уонна бу Осмокот диэн туттан холобур мин бу уоҕурдуутун бэйэтин олох ынырык үчүгэйдик рекомендуйдаабыт уоҕурдуу буолар һэ Кини бу маннык пролонгированное действие диэн уһуннук барар диэн боростуйдуохха наада. Бурга аан бастаан кутан кэбиһэбит. Бурга аан бастаан кутан кэбиһэбит. Бу гранула баллаан туохтардаах чөт өйдөөн көрдөххүтүнэ тугуй араас өҥнөөх дии. Ол бу манна кини тустуһунан сылдьар азота, фосфора, калия тустуһунан сылдьаллар. Дьэ манна биһиги 4 граммы 1 литр гуруҥҥа расчеттаммыт рассадабытыгар даҕаны олордор кашпобутугар даҕаны кутаммыт биһиги үлэбитин чэпчэтиэхпитин сөп. Ото бу ити ардыгар аныыскы сылга буору арыйан көрдөхпүнэ, бу маннык гранулалар сылдьар баар буолаллар дибэт. Ону булан сорох дьоннор эми оо дьут хайаабатах эбит Ону үүнээйи химир киһи курдук эп. Кини холобур избыточнай тугу ылбат. Кини хептээҕин ылар, оны тохтуур. Тотон баран тотон баран аха да буолбат. Хептээх витаминнэрин, минералларын ылар, бу уоҕурдута онно тохтуур хептэн хорох туох холобур баннык пузыректара баны хайдыбакка сылдьар буолаллар. Үгүс киһи тугу сохрани гына сатыыр дии, тугу этэй сибэккитин аныгыскы сезоҥҥа хааллара сатыыр хеп. Оннотон биир туох метод черенкования, ол билигин хамай череноктурга хамай удобный кэм. Бу билигин оччоон оннук Билигин оннук гынахтаах. Манна биһи тугу гынабыт дии аан бастаан. Эһиги холобур бэйэҕит цветниккытыттан хаамай доруобай маточник ылаҕыт. Буолата кинин көрөҕүт, кини грипповый ыарыылаах туһуох ту, тля буола сылдьыбыт туһуох ту, паутинка буола сылдьыбыт туһуох ту. Бартын көрөбүт, дьон хаама үчүгэйгитин ылаҥыт эһиги хайыгыт чернокка бэлэмнигит, маточниккытын. Холобур, петунияны көрөбүт. Аны болан черноккут бола туох буолуохтаах. Сымнаҕас. Сымнаҕас туох умнас түргэнник череноктанар. Оны биһи көрөбүт, допустим, маны ылабыт, ылабыт, ыллыбыт. Быстыбыт, холобур бу Little Little Туня диэн ол петуния кыраһырык килэҕэ. Так, биһи маны ылаттыыбыт. Эбирдэхтэрин бартын ылан кэбиһэбит. Эбиккитин ылабыт. Светоностарын бартын ылан кэбиһэбит. Бу барта тугу хайыр күүһүн ылар. Ол бартын бу светоностарын ылаттан кэбиһэбит. Ыллыбыт. Аллара эбит даҕа эмиэ ылабыт. Пазухаларын эмиэ ылаттаан кэбиһэбит. Олох араҕай буолар эбит. Онно боҕос гынабыт. Уонна таман куоса да быһахха көннөрү да быһахха. Бу мантыкы паллаана туох үрдүгэ хетте алта шаҕа сантиметр буолуохтаах. Кыракына кыракыныахтаахпыт. Бу холор буоннык чернок бэлэмнээтибит холобур бу кини маннык буолар. Бу кыракат бу маннык буолар. Холобур эми груну бэлэмнээтин черенкование классман халларатабын классман 876 черенкование уонна олордорго борум тустуһунан буолуохтаах фракциялары черенкование кини мелкай буолуохтаах туох кene ари грубый хаос буолуохтаах Хилистере тахсарыгар үчүгэй. Хилистере тахсарыгар үчүгэй. Холобур, ону холобур бу бу манна эмиэ бэлэмнээн турамын дии холобур бу холобур дьон дьон баллааны хайыыр төһөнү туу буккуйуохтаахпыт диэн холобур агроперлитин кытта. Эбэһээт бу агроперлит эбэтэр вермикулит буккуйдубут бу холобур маннык соотношениелаах примерно привикурунан бу мантыкпыт бурбут кэлэригэр эмиэ баҕырылах кэлэн хаала дьон билбэппит бу. Ол эбэһээт ол черин нуктуоххутун иннер эбэһээт привикурунан обработка оҥороҕут. Оҥордубут. Маннык ыстарабыт тукутабыт Мин специально маннык кутар тумсулаах туохтаахпын, ону кутабын хеп дети кассета барта обильно кутабын, уну туруору тибин чөнө бэйэтэ хептээн хааллара атын түөрэн кэбиһэр бэлэмнээтибит. Икки туу туттабын хеп стимулятор стимулятор корнеобразование силистердар стимулятордар хеп холор биир обычный корневин биир баллаҕына профессиональный радикрин диэн холобур хеп маннык мүөт курдук мүөт курдук бу маннык Те биһи холобур туунан хайы балахпыт бу корневиҥҥа холобур билэрдии холобур бу Лаҥыт просто ман макайдыгыт бу маннык макайдыгыт макайдаан бараҥҥыт холобур бу ыллыгыт уонна оп бүттэ маннык туттубут бүттэ уонна тепличкалыыбыт уонна тепличкалыыбыт обязательно хэп допустим бу маннык пластмасс иһиккалаҥҥыт уон кэстиит саптыгыт сабаҕыт уонна хас күҥҥэ умнабыт сабабыт онтон дьэ хабан бараҥҥыт дьэ туоххут кэлэр буоллаҕа дьэ хаамай главныйгыт дьэ досвечиванияҕыт кэлэр уот уоккут бу мен лампа бэлэмнээн турабын эһиэхэ көрөөччүлэргэ так бу мантыккыт уота суох хилис тардыбат этте потому что күн көмөтүнэн эмиэ фотосинтез барыан наада буоллаҕа дии. Ол иһин дьэ биһи лампа көрдөнөбүт. Мин баллааны бастаан биир нэдиэлэ төгүрүк хукка хайыбын. Туруорабын кинилэри һэ. Араарбаккабын һэ. Онтон биир нэдиэлэ кэнниттэн иккис нэдиэлэ тиэр баллааны 14 часка ыытабын. Мантыкытын баллаана күн аайы проветривайдыгыт, ол Барбы хаһаҕыт кыратык аһастыгыт, халгылаттыгыт, хаптыгыт, астыгыт күн күн иккитэ халгылатаҕыт, потому что манна влажность пота буоллаҕа дьэ. Влажность буолан кини эми ыары проветривать грибковый ыары, ол иһин манна дьахайыр эһэ проветривание оҥоруохтаах, талгын киллэриэхтээх тэптин күҥҥэ иккитэ. Онтон дьэ көрөҕүт уон хонугунан кини уже даже неделянан хеп түшү суйулах булан дьэ силиһин хайаан киирэн барар. Ону бу холобур маны туохтук көстөр. Прозрачный туоҕан бэр хеп уже силистер көстөн киирэн бараллар хеп. Дьонну көстөн киирэн массово киирэн барбыттарын кэнниттэн дьэ биһигини адаптациялыахтаахпыт. Ол аата аһар туохпутун отверстиетын улаатыннарыахтаахпыт уонна уһатан биэрэбит. Кинини биирдэ о хилистэмиттэн бараҥыт биирдэ астыгыттан кини өлө хаалар раз. Потому что кинини условия адаптируется буолбакка турар ол иһин да үөрэтэбит. 30 мүнүүтэ, 15 мүнүүтэн туххайааммыт иккини диэри кэнниттэн кинини полностью Кыра оҕо курдук бүөбэйдиибит, салгыҥҥа үөрэтэбит. Крышкатын ылыахха иһэ. Афанасийга биһи улаханнык махтаныахпыт. Наһаа үчүгэйдик барытын сиһилии кэпсээтиҥ. Биһиги хасын эмиэ көрсүһүөхпүт. Хасыҥҥа дылы.